Balik mi guys, init. Kaya dito ay nag-shooting. So, ayan. Okay. Perting inita kayo. So, muna yung likuran guys sa Himokilan. So, dito tayo tatagos. Hi vlog. Ano na tidri ah. Oh. Dari depan otak dari kuan. Si nailang park guys, no park. Oh. Apil. Dara. Dara. Si. Okay. Ya, tindag dito ya. Picture ka. Ha? Kuha mo na sabong. At bigay sa ikuan sabong ni sabong. Nakaman dito play na dagakuan. Dito gawas ni. Asa bedong. Masakat kan ato tapikas lagi katunas. Ato dito. Dito ko pikas ka side. So shortcut ni guys no. Shortcut mi guys, shortcut. So ari mi diri. Yung shortcut mi diri kay agamo ka. Yung kasamahan namin doon sa kabilang side diri. Rata. Rata diri ah. Ambut. Ani agyanan dito pa dong pikas. Na agyanan ni pa dong pikas. Thank you. Dapat akala mo ko tagjut-jut. Putaka naman may may guyagyanan ah. So okay, ayun. Ano mo dag na iro. Malubot na to cellphone, wala na. Okay. Ato mito. Shout out nila. Ari dali. Ari sa tamsuro man ta. Ato ta pikas. Kare lang court why ba? Why ba do day? Ano lang court. Oh. Anta na libot magapon ta dito ah, tur gapon. Pikas. Mo na pikas ba yun? Ay. Hay, init. Tur pikas magod ni. Nato to gapon. Kadali ah. Ha? Naman daghan ngani. Dito pikas ba? Ito may tao guys na so pero sa buntok okay so hindi ito buntok ato dito tang baktas na pertinita man wala ligo man na ang sao man so tara ni arta bayo lagi opo dulu kita sao dali bunbun dito ha Daga masagbot. So, dagang gaya na gusto. Pwede mo tawagin dito. Ari sa taas mo ito kay Najuta. Oh. Yeah. Ay ra tita. Oh, pardon. Init tara kita bonbon po. Sakay muli. Alitan dito ah. Ada bonbon. Oh. Lesug. Init. Lapor sa sunbar. Himokilan. At ito nga ila sunbar.
Doon na tagto ah. Ay wala pang dito dai. Ani sa diri ah. Ha? Ana unta na pagwatoy mawala ka. Lagi? Okay, dapat. Oh. Ada tadi ya. Ah. Ayan, shout out sa mga vlog. Yan. Tapos tuloy. Okay. Ada terkadang pas nama. Kita mau dikit. Oh yes. So tara. Let's go. Perting buwanon na guys. Buwanon kayo, buwanon. Iya, pero iya to naman siguro to. Ha? Ha? Mabijaan na kayo. Init guys. Init. Grabe. Why kon? Ha? Oh yeah. So ito na po dito guys. Ay kon. Uy, ada tanong sakar, ada tamo warga. Ladyo man. Lampu kadriya. Bista oh, shout out ni Boy Kobian. Usul mo diri guys, kayo pa man kaso diri. Abongan na bos. Diretso diri. Oh. Subay. Dambot, suban rin dalang dongloy. Ha? Ito man. Kaila ka? Taga sa man napi ka. Uy. Muti mo hong. So, kape fiesta. Barangay Himukilan. Madami guys. Ay court naman diri ah. Ito diri pilig wa man. Ano ito diri ah? Laway ganan wa. Ano ito na? Hawa na ganan. Ha? Ano ito na ba ganan dia? Ha? Ada juga sisting aku na to. Ali. Nadali lang generator. Oh, na generator guys, no. Generator. Oh, Himukilan Integrated School. Wala siya tadori gamay. Adoro na chapel ay. Okay. Oh, mo ni lang chapel guys, San Isidro. Ada sekolahan lagi. So mo ni ang ilang school sa Himukilan, Barangay Himukilan, integrated school ni siya guys, no. Sana ang integrated school. So ayan, ang ganda rin, malawak. So yan. So diyan tatagos kami pala diyan sa ano, sa may tabing dagat. Ayan, may bakod. So diretso lang kami doon, kabilang side. So ayan, I love Himukilan Integrated School. So ayun, dagat na sa kabilang side. Lang court nila, badminton court or volleyball, pwede siguro yan. So yan, matatag. So yun, diretso kami doon sa dulo. Ayan.
So mulusot na diha guys no. Sa tabing dagat kami dadaan. Yeah. Perting inita. Buwanon kayo guys. Ha? Sibuan nun kayo. Doon ka dun. Init. Gisingot mo ko. Okay, dari dito magikan. So, tanapod mo eh. Ibu mo gatong bangkaw eh. Pambot. Oh, dito. Oh, may iro nagngisi oh. Yung iro. Takon. Ari ka tapan na kay si Pakon. Mau ayo dai kena balik. Mau dah dai. Di oi. Oh, dah tadri oi. Oh. Wai, wan hanlod. Wah. Ini wah, warnanya video. Oh. Kanya-kanya dari aguan lang generator set. So ayan. Ayan. Meron generator, ha? Mantika. Uy, krudo man dito. Krudo. Singot ay. Ada lagi pandingot ay gua. Ay vlog, gua man mo singota. Aw gilibot tanan. Init. Init kayo dito ah. Yung uban na siya kayo kalabot init dito. Daghan. Hala. Okay, kaway na po. A few inches later. Murag akong bata. Nay! Nabasa bangko. Guys, may ulan na. Dito makaulian eh. May pulutan guys. Napo ito ba guys no? Oy, bahal kayo. Naulian ra mga pula. Grabe piyesta himong ilan. Naunsa sa? Naulian ra? Ah, video. Ijahay nag-uli guys, kaya naka-bring home na. Atong pinakakapitan. Oh, mo na. Ato to. Kay walhon sila. Di sila mo to. So, dami dito. So, ang mong gikanan dito to, speakers. Tasunahan nga bayan na. So, yun, maraming thank you. Shout out sa inyong lahat. So, so shout out din kay Sam. At saka ni Juhan. So, yun. Sir Monski. Tatay Totoy Asuncion. Anay Midi Asuncion. Maraming thank you. At si Mark Undap at saka Sir Dennis Alemanya. Yun, shout out sa inyong lahat. So, Florencio at saka Randy. At saka Sherwin Talido. So, yun. Kasi palubat na tayo. So, wala na tayong battery. Kasi wala tayong kuryente dito. Generator. So, narinig niyo naman yung andar. Shout out na rin kay Jericho Mabini. Ayun. From Bicol. Ayun, shout out sa iyo, Lods. So, maya-maya, uwi na kami. Kahit konting video, pwede na tayo pag makaalis na tayo. So, siguro 2% na lang, maraming thank you na. Uy! So, yun. Siguro hanggang dito lang guys. So, mamaya, see you. May video, may pahabol din tayo. Bye-bye!